Suaranya itu aku serem banget. Udah ukur ya. Saya pikir apaan? Gua ambilin air dulu. Berisik banget kamu ngorok. Masa sih? Gue nggak percaya, nanti kamu dengerin sendiri. Saya pikir ada suara apa, enggak, aku nonton TV. Aku dari kamar. Pelanin apa kalau ngorok? Pakai volume paling kecil jadi saya nggak kaget. Serem-serem aja, udah dari kemarin suara napasnya nggak ngorok.